Mbuo caux jienv yie daux gaux oc. Daux gaux liuz nduov, mbuo aengx doqc jienv mbuo nyei Ging-Sou borqv jienv hnoi muonz wuov mingh oc. Jangx jienv daux gaux aqv. Laengz zingh haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz Ziouv aengx bun yie mbuo maaih ziangh hoc longx haic yiem naaiv, aengx caux jienv deix mienh muoz-doic yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv heuc cuotv daaih yiem hmuangx nyei dorngx, Saadaan nyei buoz-ndiev njoux yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo maiv hiuv Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv wuov ga'dangh hmuei fai hnangv yie mbuo nyei ga'naaiv-zuangx, louc-luangh nyei ga'naaiv nor louc jienv bieqc huaav lomc, hungx jienv hmuangx, hungx jienv deic nyuoqc mingh hnangv, hungx jienv wuov lomc mingh, mv haih lorz mv buatc Ziouv. Mv baac ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv daaih, bun yie mbuo maaih maengc yiem norm baamh gen, corc yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv corc mv gaengh daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh caux Ziouv yiem. Yie mbuo aengx oix yiem naaiv baamh gen oix zuqc hoqc jienv Ziouv nyei kuv fienx, aengx oix zuqc yiem naaiv baamh gen nduov fu-sux jienv Ziouv, oix zuqc yiem naaiv baamh gen tengx Ziouv zoux zorng-zengx, oix zuqc yiem naaiv baamh gen ziux njang bun Ziouv nyei naamh nyouz nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ih muonz aengx duqv naaiv deix mienh muoz Ziouv heuc cuotv daaih naaiv, yie mbuo gapv jienv yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo gapv jienv yiem naaiv lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv. Yie mbuo mouz laanh, yie mbuo laanh laanh, yie mbuo yaac fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac ndo haic, yie mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo doqc liuz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux yie mbuo, nor dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo oix juangc jienv yiem naaiv doqc naaiv wuov Yaagorpc nyei fienx, nduov da'nyeic zaang borqv jienv 14 wuov yiemc mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Tov Ziouv zoux fin-saeng yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv nyei cong-mengh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, juangc jienv yiem naaiv taan Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie yiem naaiv caux jienv deix mienh muoz souv jienv Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo oix nduov gorngv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, dorh yie gorngv yaac joux joux gorngv daaih zuqc Ziouv nyei waac, maiv ei yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei eix. Dongh haaix norm dorngx Ziouv horpc zuqc tengx yie mbuo bieqc hnyouv nyei, tov Ziouv dorh jienv yie gorngv mengh bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv longc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Yie mbuo fungx nzengc yie mbuo nyei ziangh hoc, fungx nzengc yie mbuo nyei Ziouv nyei waac bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc mingh. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx koi wuov mbuo nyei Yaagorpc Sou oc. Yaagorpc Sou fih hnangv nyei oc. Wuov dangh mbuo mingh mangc deix loz-ngaengc waac Ging-Sou gorngv taux, se ninh mingh taux wuov sienx fim nyei jauv oc. Sienx fim nyei jauv naaiv, ih muonz mbuo daaih hoqc taux sienx fim nyei jauv. Sienx fim nyei jauv naaiv mbuo zuqc mingh mangc deix loz-hnoi mbuo nyei sienx fim nyei mienh, ninh mbuo gorngv benx sienx fim nyei nduov ong-taaix-ngaeqv oc. Benx hnangv mbuo, ninh mbuo gorngv benx sienx fim nyei die nor, mv baac yie gorngv sienx fim nyei mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv aqv. Weic zuqc ninh ziex ziex doic jiex daaih aqv. Liuz mbuo mingh mangc taux nor mbuo mingh mangc deix taux ninh nyei sienx fim dorh daaih ndorqc, dorh daaih tengx mbuo, ceix mbuo, longc yiem mbuo. Ih muonz mbuo nyei, gorngv deix mbuo nyei hoc-dauh ndaangc oc. Ih muonz gorngv taux nduov wuov norm hoc-dauh se gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou nor ninh gorngv sienx fim caux zoux nyei sic nor. Liuz mbuo dorh daaih, mbuo ga'lengc cuotv deix hoc-dauh daaih ninh gorngv taux sienx caux zoux nyei jauv-louc oc. Sienx caux zoux nyei jauv-louc ninh hnangv nor, haih doix-dangc caux mbuo sienx nyei jauv oc. Liuz naaiv Yaagorpc ninh duqv fiev daaih gorngv taux sienx caux zoux nyei sic oc. Sienx caux zoux nyei sic se hnangv haaix nor doix-dangc fai mbuo gorngv doix-dangc mv baac zien nor mbuo gorngv doix jienv mbuo sienx nyei mingh nyei oc. Doix jienv mbuo sienx nyei mingh, mbuo zoux nyei caux sienx nyei naaic ninh doix jienv mingh wuov nyungc wuov. Liuz ninh hnangv haaix nor daaih haih mbuo daaih hnangv nor deix daaih ndorqc mbuo sienx nyei caux mbuo zoux nyei jauv, dorh daaih bieqc hnyouv taux oc. Liuz hnangv nor mbuo daaih caux jienv yie doqc yiem naaiv wuov, hnoi muonz mbuo doqc jiex maaih deix mbuo yiem naaiv nyei nor mbuo doqc jiex nyei oc. Hnangv daaih mv maaih haaix dauh oc, mv maaih dauh yiem nduov bieqc nqa'haav. Liuz aeqv, yiem naaiv Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc mingh, hnoi mbuo doqc taux yiem wuov da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc mingh, hiuv mbuo borqv jienv 14 yiemc mingh oc, taux nzengc mv zaang Ging-Sou. Ninh nyei sou-pin yiem wuov 1797 wuov pin. Liuz ih zanc mbuo doqc yiem naaiv mbiaauc bung ga'ndiev juoqv wuov, norm nzaangc hlo nyei gorngv sienx fim caux zoux nyei sic wuov. Ninh naaiv mbuo gorngv deix jiex daaih nyei hnoi muonz mbuo gorngv taux mbuo nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo buatc longc jienv haic oc. Yaagorpc gorngv taux naaiv, mbuo nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh hnangv nor nduov doix oc, hnangv nor caux Tin-Hungh zien oc, zien mbuo nyei zien hnamv caux Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv haaix nor deix. Mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic, ninh mv maaih dunh yunh oc. Mbuo gorngv jiex daaih wuov, mv haih maaih dunh yunh. Liuz mbuo hnamv daaih, mbuo hnamv maiv fih hnangv. Yaagorpc gorngv naaiv oc, ninh gorngv hnamv naaic mv fih hnangv. Maaih dauh wuov, ninh gorngv yiem gorn naaiv ninh gorngv taux wuov butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh dorh daaih ndorqc taux mbuo benx yietc norm nyungc zeiv fai benx norm waac-beiv dorh daaih ndorqc taux mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnamv, mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv. Mbuo hnangv nor deix haih mbuo baengh fim nyei jauv caux laanh hnamv laanh nyei jauv oc. Ninh gorngv laanh hnamv laanh naaiv gengh longc jienv haic oc. Liuz se gorngv mbuo hnamv, ninh gorngv taux yiem gu'nguaaic naaiv wuov hnoi muonz mbuo gorngv gau, ninh mv nangc gaengh dorng oc. Ninh gorngv taux, mv zeiz gorngv mv gaengh dorng lorqc, mbuo aengx zorqv daaih nzaamc nzunc wuov nyungc wuov oc. Ninh dongh wuov ninh gorngv taux mv deix jauv se gorngv mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic dunh yunh nzengc nor, yiem naaiv nduov wuov mbuo buatc taux yiem naaiv da'juov yiemc njiec naaiv douc naaiv oc, njiec taux 13, 12 yiemc oc. Mv zeiz oc, 11 yiemc, da'juov njiec taux 11 yiemc naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox mbuoqv jauv naaic. Se gorngv mbuo maaih zien hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv maaih deix jauv weic zuqc mbuo mv oix mingh zoux nduov wuov dorngc mbuo nyei gorx-youz doic oc. Hnoi muonz yie duqv gorngv mi'aqv oc. Liuz aeqv, mv nzunc hnoi yie oix gorngv naaiv daaih se weic dauh daaih naaic gaax, dongh wuov mbuo nyei hnoi muonz mbuo duqv hoqc jiex daaih yie bun taux wuov Ko^lin^to Sou wuov, ninh hnangv nor deix dorh daaih tengx mbuo, hnangv nor haih mbuo doqc liuz ninh hnangv nor tengx haaix nyungc mbuo? Koi waac daaih gaax. Ko^lin^to 13 zaang wuov oc. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang wuov oc. Mbuo hnangv nor dorh daaih longc, ninh hnangv nor haih tengx mbuo. Mv maaih haaix dauh hnangv? Ko^lin^to Fienx, ndau wuov Ko^lin^to jiu-baang yaac hnangv Yaagorpc fiev naaiv buonv sou nor oc. Ninh yaac fih hnangv nyei. Yaagorpc yaac buatc taux zien hnamv naaic longc jienv haic. Zien hnamv naaic ninh haih guangc mienh camv nyei zuiz. Zien hnamv naaic ninh haih tengx mbuo, wuov, laanh haih tengx laanh, guangc laanh guangc laanh nyei zuiz. Zien hnamv naaic ninh haih bun mbuo haih yiem duqv njiec oc. Naaiv Baulo duqv fiev daaih hnangv Yaagorpc gorngv nor, mbuo hnamv laanh hnamv laanh nor, mbuo mv oix zoux cuotv haaix nyungc bun mbuo nyei doic oc, mv haih oix zoux cuotv bun haaix nyungc bun mienh. Dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei buonv-sin mbuo hnangv haaix nor, oix zuqc hnangv haaix nor hnamv, ndongc haaix hnamv mbuo nyei buonv-sin. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo buatc mienh nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv wuov nor oc. Mbuo hiuv duqv mienh nyei buonv-sin naaic, mienh zungv oix mbuo hnangv wuov nor oc. Hnoi muonz mbuo gorngv taux yiem wuov huaav, ndau wuov, Lugaa Sou wuov oc, ninh duqv gorngv taux, gorngv mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux haaix nyungc bun meih mbuo longx nor, zoux longx bun meih mbuo nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux longx nyei bun mienh nor, mbuo ziouc haih duqv longx aqv oc. Hnangv nor maaih eix leiz taux Tin-Hungh nyei baengh fim nyei jauv, Tin-Hungh nyei hnamv se, dunh yunh nyei hnamv se hnangv nor. Aeqv, ninh buatc taux ninh ganh, Tin-Hungh ganh naaic ninh mv qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac ninh buatc taux mbuo baamh mienh naaiv, dauh dauh yaac laanh laanh yaac hnangv wuov nor qiemx zuqc. Liuz aeqv, meih nyei sin zaangc naaic hnangv nor qiemx nor, meih hiuv duqv mienh nyei sin zaangc naaic ziouc fih hnangv nyei hnangv wuov nor qiemx zuqc nor, mbuo mv haih, nduov haih mbuo laanh haih caux caux laanh haih zoux duqv horpc oc. Dongh naaiv Ko^lin^to Sou ninh gorngv taux zien hnamv naaic ninh haih maaih camv nyungc nyei oc. Ninh haih dorh daaih tengx mbuo nyei maengc. Mbuo dorh daaih hnamv, mbuo haih hnamv, mbuo haih hnamv mienh nor, mbuo mv oix zoux hoic mienh, mv oix zoux doqc mienh, mv oix bun nduov haaix nyungc longx nyei naaic mbuo fih hnangv nyei lomh nzoih caux jienv longc. Waaic nyei sic naaic mbuo mv haih dorh daaih bun mienh oc. Naaiv Ko^lin^to ninh gorngv daaih longc, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo caux mienh naaic fih hnangv nor, mbuo oix zuqc bun fih hnangv nyei. Zien hnamv ninh haih guangc mbuo mienh camv nyei zuiz. Ninh gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei bun mbuo oc. Gorngv camv nyungc nyei. Liuz aeqv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei gorx-youz doic, yiem mbuo nyei sin-hlen nyei doic, ninh mbuo haih tengx duqv mbuo oc, tengx duqv mbuo camv haic. Liuz aeqv, mbuo lomh nzoih zuonc naaiv Ko^lin^to Sou oc. Liuz naaiv nzunc hnoi mbuo daaih borqv jienv doqc naaiv, wuov, Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc mingh. Mbuo lomh nzoih caux jienv doqc oc. O, naaic nduov nziex bieqc daaih ni. Jang meih mv gaengh nyanc hnaangx fai? Da'nyeic zaang, Yaagorpc Sou da'nyeic zaang oc. Da'nyeic zaang 14 yiemc, sou pin yiem 1797 wuov pin nyei ga'ndiev mbiaauc bung wuov oc. Mbiaauc jiv buoz naaiv, yiem naaiv ga'ndiev juoqv naaiv oc, hnangv nor naaiv, yiem mv bung ga'hlen gorqv naaiv oc. Mbuo koi duqv daaih fai? Koi duqv daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Yaagorpc oc, Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih doqc jienv mingh oc. Yie nyei gorx-youz aah! Haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux, maiv ei jienv ninh nzuih gorngv nyei waac zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnangv donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc biouv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. Naaiv fungc maaih lamh longc? Koi jiex wuov bung pin oc. Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih zoux nyei sic. Yie ziouc dau, Wuov nyungc, bun yie mangc gaax meih nyei, meih hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic bun cing yie nyei sienx fim. Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Mienh hngongx mienh aah! Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Meih mbuo oix zuqc biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc bun ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Hnangv naaiv meih mbuo buatc nyei mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx weic sienx hnangv. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, fih hnangv nyei, weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh ninh zipv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh yaac bungx ninh mbuo cuotv ganh diuh jauv. Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv taux sienx fim nyei jauv caux zoux nyei sic oc. Ih muonz mbuo dorh daaih maaih, mbuo zorqv daaih longc i nyungc hnangv oc, longc i nyungc jauv dorh daaih gorngv taux caux kungx mbuo weic zuqc naaiv ninh gorngv nyei se maaih i nyungc, mv baac ninh gorngv camv norm dorngx ninh se mbuo doqc haiz ninh gorngv camv nyei, mv baac mbuo mv dungx mingh hnamv taux ganh norm dorngx. Mbuo hnamv taux kungx sienx caux zoux nor wuov norm dorngx hnangv. Sienx caux zoux hnangv oc, weic zuqc Yaagorpc ninh dengv jienv sienx caux zoux nyei sic oc. Sienx caux zoux naaiv ninh nduov wuov, oix zuqc hnangv mbuo gorngv nor hnangv jangx i diuh suiz fai naaic ninh fih lomh hlo nyei oc. Hnangv gorngv mbuo baeng suiz fai zoux nyungc naaic ninh oix zuqc maaih i diuh naaic ninh hnangv nyungc zeiv mbuo longc i diuh nor, mbuo oix zuqc fih lomh nyei yaac fih ndaauv ndaauv nyei wuov nyungc wuov oc. Mbuo dorh daaih beiv taux hnangv lorqc, mv zeiz gorngv hnangv nor. Baac ninh hnangv nyungc zeiv mbuo baeng nduov wuov, ih zanc mbuo baeng naaiv, mbuo gorngv dienx fai maaih deix gorngv wuov nyiec guoqv nyei mbuo mienh waac mbuo gorngv douz nor oc. Dongh naaiv mbuo baeng naaiv, naaiv njang naaiv nyungc naaiv oc, mbuo nyei ndienc nyei finx naaiv. Gorngv mbuo baeng naaic i diuh naaic maaih diuh ndaauv maaih diuh nangv nor mbuo mangc buatc ninh benx nyei hnangv. Ninh mv benx lorqc, mv baac ninh mingh daaih, ndienc ninh mingh fih hnangv nyei nyuoqc. Ndienc ninh mingh fih hnangv nyei, mv baac ninh nduov mbuo mangc nor maaih diuh ndaauv maaih diuh nangv naaic ninh mv nzueic yietc deix oc. Liuz mbuo nyungc zeiv mbuo gorngv taux hnangv nor nyei hnangv. Hnangv nor mbuo nyei finx nyei douz nyei finx naaic, mbuo zungv oix zuqc baeng bun ninh nduov wuov i diuh, zungv oix zuqc mingh fih hnangv nyei liuz ninh cingx daaih mingh duqv taux dorngx. Se gorngv maaih diuh mingh mv taux nor, ninh borqv mv taux nor ninh nyei douz yaac mv haih ziec, dang ninh yaac mv ziec. Hnangv nyungc zeiv gorngv ninh ndaauv daaih mbuo baeng cuotv huaav mingh ninh mv benx mangc. Baeng cuotv huaav mingh guangc jienv wuov nor yaac mv benx mangc, fai mbuo yaac buatc zengc-zengc wuov yaac mv lamh zoux nyungc. Mv baac naaiv Yaagorpc gorngv nyei nyungc zeiv mbuo zorqv daaih longc taux gorngv nyungc zeiv taux naaiv ninh se maaih i nyungc jauv oc. I nyungc jauv da'yietv ninh gorngv taux zoux gauh longc gauh gorngv, nduov Yaagorpc ninh gauh gorngv, gauh dengv oc, gauh dengv jiex norm dorngx. Janx gorngv, Janx-Zei waac gorngv nhấn mạnh fai nduov wuov, gorngv nduov wuov, dengv jienv norm dorngx gorngv gauh jienv jiex zoux nyei sic naaic oc. Liuz sienx fim naaic mbuo daaih maaih mi'aqv. Yaagorpc naaic ninh gorngv ninh hiuv duqv gorngv naaic mbuo sienx naaic mbuo daaih sienx mi'aqv. Tin-Hungh naaic mbuo daaih sienx mi'aqv nyuoqc. Tin-Hungh naaic mbuo daaih sienx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac mbuo nyei nyungc zeiv Yaagorpc gorngv naaic ninh se nyungc zeiv meih nyei hnyouv naaic meih daaih gorngv meih sienx maaih Tin-Hungh nyei nyuoqc. Kungx gorngv meih sienx maaih Tin-Hungh nyei, kungx sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnangv. Mv baac meih mv zoux yietc nyungc, mv zoux yietc nyungc naaic mienh buatc meih nyei hnangv. Mienh mv buatc meih oc. Mienh mv buatc meih, mienh mv zieqv mv duqv meih gorngv se naaic meih dongh haaix nyungc mienh. Nyungc zeiv mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei, mv baac se gorngv mbuo kungx sienx hnangv. Mbuo sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, baac cuotv ndau mbuo liemh nzuih mbuo zungv mv nyiemc, mv nyiemc gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh. Fai yie cuotv ndau mbuo liemh zoux nyei sic naaic mbuo zungv mv gaamv zoux, mbuo zoux ei jienv dongh wuov mv sienx nyei wuov deix mienh nyei jauv-louc mingh hnangv. Hnangv nor mienh zieqv duqv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai? Liemh mbuo sienx Tin-Hungh nyei caux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih haaix dauh zieqv duqv mbuo. Yie mv zeiz gorngv ziqc zuiz haaix dauh mv baac yie mbuo mingh taux norm jiu-baang, dongh wuov Janx-Baeqc Miuh nyei jiu-baang nor maaih camv nyei. Mv baac mbuo mienh jiu-baang nor, yie mingh nduqc nduqc norm jiu-baang buatc hnangv naaiv. Mingh taux wuov, mingh zoux cing-jaa lorqc, nyanc hnaangx zoux nyungc, ninh mbuo diuh zaanv maaih nzoih, in-ndongh maaih nzoih, in-zeiv maaih nzoih, zieqv mv duqv yietc deix. Duoz nyiec nyei mienh, mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac daaih fih hnangv nyei mv zieqv. Ninh mbuo yaac daaih buatc dongh naaic daaih mbuo caux jienv ninh mbuo hnangv dongh wuov mv sienx nyei mienh nor oc. Yaagorpc gorngv taux mbuo mv dungx caux baamh gen zoux doic. Dongh mv sienx nyei mienh naaic, dongh deix naaic mbuo mingh caux ninh mbuo zoux nor, mbuo hopv diuv, mbuo corc buov in, mbuo corc nduov wuov caux ninh mbuo zoux nyei sic daaih hnangv ninh mbuo nor oc. Mv gunv mv buangh haaix nyungc, mv guangc meih nyei hnyouv naaic, meih mv guangc Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh naaic, ninh nyei hnyouv naaic ninh mv guangc, ninh sienx nyei. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei. Haaix zanc mbuo gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuoqc mv duqv. Mv baac ninh zoux nyei sic naaic ninh zoux jienv mingh nyei. Ninh zoux jienv mingh nyei. Hnangv naaiv Yaagorpc gorngv mv deix jiu-baang nyei mienh naaiv, sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo sienx gorngv naaic ninh hnangv nor, ninh hnangv nor. Zoux nyei sic, baaix miuc-fangx, zipv mienv, zoux haaix nyungc caux jienv ninh mbuo zoux. Mv baac ninh nyei hnyouv naaic, dongh wuov sienx kaux Yesu wuov deix mienh buatc ninh mv sienx, dongh wuov ninh mbuo nyei jiu-baang doic ganh hiuv hnangv. Ganh norm jiu-baang naaic mv hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv sienx, gorngv mbuo mingh taux wuov mangc. Mbuo mingh taux wuov mangc naaic mv hiuv. Mbuo zieqv mv duqv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai haaix dauh sienx fai haaix dauh mv sienx. Ninh mbuo haaix dauh yaac maaih, dongh jaax yie gorngv deix ga'naaiv ninh mbuo longc nzoih nyei. Liuz, wuov nzutc baav naaic mbuo buatc ninh mbuo wuov zoux mienv nyei mienh. Mbuo mingh taux yaac daaih buatc ninh mbuo yiem wuov nyei, caux jienv ninh mbuo sipv mienv, caux jienv ninh mbuo nyanc hnaangx, tengx mingh mbenc mienv la'haic. Hnangv naaiv mbuo za'gengh hnangv Yaagorpc gorngv naaiv, ninh buatc taux dongh m'jaax lungh ndiev nyei m'norm deix jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Liuz Yaagorpc cingx daaih fiev mingh kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo, mbuo naaic hnangv nor zoux naaic daaih hnangv sienx nyei mienh. Mv baac mbuo gorngv mbuo nyei hnyouv naaic sienx nyei. Liuz maaih deix naaic yaac, nduov wuov, ninh mbuo yaac zoux jienv mingh, mv baac hnyouv naaic yaac mv sienx. Hnyouv naaic yaac mv sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo zoux gorngv, yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo zoux naaiv, zoux naaiv duqv longx, zoux naaiv yie mbuo zoux longx nyei sic niaa. Yie mbuo zoux haaix nyungc yie mbuo zoux longx, yie mbuo mv baamz Tin-Hungh. Mv baamz Tin-Hungh, yie mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux sic hnangv mbuo gorngv nor, ninh mbuo zoux longx hnyouv ndaauv, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux duqv nzengc. Nduov wuov mienh, guh hanh mienh, ndortv naanc mienh, nyungc-nyungc ninh mbuo yaac tengx. Maaih nyungc mienh naaic ninh hnangv nor. Liuz mv baac ninh nyei hnyouv naaic mv maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv. Ninh mv sienx weic zuqc ninh mv sienx. Ninh hnyouv naaic ninh mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Ninh buatc mienh zoux ninh yaac caux jienv zoux hnangv wuov nyungc wuov. Yaagorpc gorngv naaic dongh nyungc mienh, ninh mv zeiz gorngv dongh wuov nzuih sienx, hnyouv sienx, zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux wuov nyungc mienh, ninh mv zeiz gorngv nyungc. Ninh gorngv maaih nyungc naaic sienx mv zoux, sienx hnangv, baac Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo zoux kuv sic, laanh tengx laanh, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, fai tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, fai zoux haaix nyungc gong, fai fu-sux Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, mv gorngv nyungc hoqc Tin-Hungh nyei waac, baaux nzung ceng Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yietc zungv yietc nyungc-nyungc nyungc-nyungc naaic mbuo gorngv nzengc. M'deix naaic ninh nyei nzuih sienx nyei mv baac ninh mv mingh zoux oc. Ninh mv mingh zoux m'buoqv naaic ninh yietc zungv guangc nzengc, ninh mv zoux. Mv baac ninh gorngv ninh sienx nyei. Liuz aeqv, Yaagorpc mangc buatc naaic, hnangv nor naaic meih mv zeiz sienx Tin-Hungh saah? Meih sienx nyei meih yaac mv mingh zoux m'buoqv gong, Tin-Hungh heuc meih zoux nyei naaic. M'buoqv yietc zungv naaic Tin-Hungh heuc meih zoux niaa. Meih mv zoux, meih nyei lingh wuonh naaic maiv zeiz mv maaih yietc nyungc naaiv yie naaic aqv. Ging-Sou nyei waac meih liemh zungv hiuv oc. Ging-Sou naaic doqc daaih hnangv nor gorngv meih zungv mv bei, mienh doqc mbuo yaac mv muangx. Hnangv nor naaic mbuo zungv mingh nduov caux ninh mbuo gapv zunv, zungv mingh fu-sux caux ninh mbuo, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaic mbuo hnangv nor deix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh njaaux mbuo zoux haaix nyungc naaic, mbuo hnangv nor hiuv. Mv baac ninh gorngv ninh nyei hnyouv naaic ninh nduov sienx Tin-Hungh nyei oc. Dongh nyungc naaic, Yaagorpc gorngv naaic, mv doix hnangv jangx mbuo gorngv deix i diuh nduov finx nor, maaih diuh ndaauv, maaih diuh nangv, maaih diuh nzutc baav zungv mv maaih. Maaih nduqc diuh hnangv mbuo nyei ndienc mv haih zieqc, mbuo nyei dienx naaiv finx naaiv, mbuo longc nduqc diuh hnangv. Mv baac mbuo coqv naaic ninh maaih nduqc diuh, mbuo zorqv ga'naaiv seix naaic ninh maaih nduqc diuh, maaih dienx hnangv, maaih nduov ndienc hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc longc i diuh ninh cingx haih zieqc oc. Hnangv nor Yaagorpc gorngv naaiv mbuo dorh daaih hec duqv bieqc hnyouv jiex se yie zorqv norm mv diuh jauv hnangv bun mbuo, mv diuh mbuo nyei ndietc fai mbuo nyei douz nyei finx naaic, dorh daaih beiv mbuo bun mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo sienx naaic, mbuo sienx hnangv mbuo za'gengh oix zuqc siepv zuoqv nyei hnyouv sienx. Sienx dongh wuov ninh Ging-Sou njaaux mbuo zoux nyei haaix nyungc longx nyei sic, fai haaix nyungc mbuo oix zuqc simv, oix zuqc nduov wuov mv dungx zoux naaic, mbuo oix zuqc simv, mbuo mv dungx zoux jienv mingh oc. Yiem naaiv Yaagorpc gorngv jienv mingh taux naaiv, ninh dorh Apc^laa^ham caux Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv. Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv naaic, Tin-Hungh heuc ninh zoux haaix nyungc? Hnoi muonz mbuo gorngv deix wuov, haaix dauh jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh heuc ninh zoux haaix nyungc? Naaic ninh benx da'nyeic kangv nyei oc. Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei da'nyeic kangv mi'aqv. Dongh hnoi muonz mbuo gorngv jiex daaih wuov, haaix dauh jangx duqv fai? Jangx duqv kuaai waac daaih nduov gorngv mangc gaax. Apc^laa^ham yiem Tin Deic Douh Sou wuov, Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh zoux haaix nyungc? Hnoi muonz mbuo gorngv jiex daaih, mbuo mv jangx nor, yie mv hiuv aqv naaic. Apc^laa^ham, nduov mbuo mingh kuaai Tin Deic Douh Sou mangc gaax oc. Naaiv mbuo mv jangx nor, mbuo kuaai Tin Deic Douh Sou mangc gaax. Tin Deic Douh Sou dongh hnoi muonz mbuo gorngv jiex daaih wuov, Apc^laa^ham nyei jauv-louc ninh hnangv nor zoux. Tin Deic Douh Sou 22 zaang oc. 22 zaang da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Naaiv weic zuqc mbuo gorngv ndaauv nyei mingh wuov nyungc hnangv. Liuz nduov wuov yie tov doqc nangv nyei doqc nduov wuov yiem naaiv da'luoqc yiemc mingh oc. Naaiv mbuo yiem naaiv da'yietv yiemc doqc jienv mingh nor, ninh gorngv camv nyei oc. Ninh gorngv taux, mbuo buatc taux, hnoi muonz mbuo gorngv taux Apc^laa^ham dorh haaix nyungc mingh zieqc bun Tin-Hungh? Dorh ninh nyei dorn, dongh wuov ninh hnamv jiex wuov dauh, nduqc nduqc dauh dorn hnangv. Tin-Hungh yietc seix mienh, ninh duqv 100 hnyangx aqv, mv baac Tin-Hungh bun naaic nduqc nduqc dauh dorn ninh hnangv, mv baac Tin-Hungh heuc ninh dorh mingh daix daaih buov zieqc bun yie. Mbuo gaamv zoux nyei fai? Naaiv Yaagorpc gorngv taux sienx caux zoux nyei sic mbuox mbuo. Liuz mbuo buatc taux ninh dorh Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv daaih beiv bun mbuo nyei maengc, dongh ih zanc mbuo hnangv nor sienx, hnangv nor zoux, sienx caux zoux nyei sic. Sienx naaic mbuo hnangv Apc^laa^ham naaiv ninh sienx ninh yaac zoux jienv mingh. Naaiv ninh hnangv a'jang mbuo gorngv nor, m'diuh finx nor oc, ninh baeng duqv mingh duqv taux. Mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv douc Ging-Sou yie mv doqc, mv baac yie gorngv jienv mingh liuz, njang hnoi mbuo ganh doqc mangc gaax ninh haih gorngv haaix nyungc. Naaiv ninh mbuo wuov, Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh, meih oix zuqc mingh nor dorngx go nyei oc. Mv zeiz gorngv mingh wuov fatv nyei fai mingh haaix ndau hnangv. Ninh mbuo kov mingh duqv i hnoi nyei jauv mi'aqv oc. Mbuo sienx gorngv hiuv duqv mingh i buo hnoi fai biei hnoi mv hiuv. Mv baac ninh heuc Apc^laa^ham, jiez gorn Tin-Hungh heuc ninh, meih dorh meih nyei dorn daaih buov ziec yie, bun yie oc. Liuz Apc^laa^ham hnangv nor, uv, nzauh haic, yie mv dorh lorqc. Naaiv yie nduqc dauh dorn naaic yie, meih bun yie nduqc nduqc dauh dorn hnangv, aengx heuc yie dorh mingh buov ziec bun meih mingh liuz nor, yie longc haaix nyungc? Nyei seix naaic jomc mi'aqv niaa, maiv lamh dorngx hnamv niaa. Zeiz nyei hnangv, mbuo nyungc mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo mv haih zoux, yie sienx gorngv yie nor yie gengh mv haih zoux. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh daaih tengx yie nor yie gengh mv haih zoux. Mv baac Apc^laa^ham muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, ninh sienx, ninh yaac ei jienv zoux. Sienx Tin-Hungh haih, se gorngv Tin-Hungh yie gox haic lorqc, mv baac Tin-Hungh zorqv dauh buov ziec bun Tin-Hungh liuz, da'nyeic dauh Tin-Hungh, yie duqv Tin-Hungh ceix mbu'ziex dauh bun yie, weic zuqc Tin-Hungh laengz waac yiem ndaangc wuov. Ninh laengz waac bun Apc^laa^ham, meih nyei zeiv-fun naaic oix hiaangx daaih buangv naaiv lungh ndiev ndongc lungh nyei haaix nyungc heix, ndongc ga'ndiev ndau, kuaaiv nyei sai-ziou, meih saauv duqv hingh nyei, guaix lungh meih mangc gaax, meih nyei heix Yie zeix daaih deix hleix naaic mbu'ziex norm meih saauv duqv nyei. Ninh mbuo oix hiaangx daaih hnangv nor. Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih hnangv kuaaiv nyei sai-ziou, mbuo saauv mv hingh. Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor, ninh, Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh hnamv daaih. Tin-Hungh mv zorqv mv dauh naaiv bun Tin-Hungh liuz, mv baac yie gox aqv, mv baac Tin-Hungh zungv bun duqv yie nyei. Njang hnoi Tin-Hungh aengx haih oix bun yie nqa'haav hingv nyei. Ninh hiuv duqv hnangv nor, ninh heuc ninh nyei bou caux jienv ninh nyei dorn gaeqv ziangx zaangh bun lorh tor jienv gan jienv jauv mingh. Tin-Hungh heuc mingh wuov, mingh yietc norm dorngx, ceix ziec dorngh buov ziec bun Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh duqv i hnoi nyei jauv mi'aqv. Liuz, taux wuov mbuo mangc da'hmz yiemc oc, da'hmz yiemc ninh gorngv, Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei dorn, ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaiv. Mbuo buatc taux ninh mbuo kov loqv mingh, mbuo doqc yiem wuov gu'nguaaic njiec taux da'feix wuov yiemc nor, buatc gorngv mbuo ninh mbuo mingh duqv, mingh gau taux da'faam hnoi nor oc. Da'faam wuov hnoi aqv oc, duqv buo hnoi mi'aqv. Liuz, ninh heuc ninh nyei bou caux lorh yiem wuov, ninh ziouc yiem naaiv da'luoqc yiemc, Apc^laa^ham zorqv longc wuov buov ziec oc, zorqv longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Ninh ganh dorh douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. Da'cietv, I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa die aah! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aah! Zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz, maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham hnangv nor dau. Mbuo gengh wuov mv haih gorngv hnangv nor dau oc. Mbuo daaih hnamv daaih yie nor, yie daaih gorngv zaqc, Tin-Hungh heuc yie dorh meih buov ziec, mbuo mv hiuv. Mv baac Apc^laa^ham ninh hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei. Liuz ninh gorngv, Apc^laa^ham dau, Aa dorn aah! Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. I dorn-diex aengx yangh jauv mingh. Da'juov, mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec dorngh daaih, zorqv zaangh zueih yietv zueih nyeic ndui jienv ziec dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv, an jienv ziec dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. Da'ziepc, ninh ziouc hnyaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh katv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham! Apc^laa^ham dau, Weic, yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv mbuox, fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yie, gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei ndoqc dorn fungx bun yie. Apc^laa^ham cau hmien huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc maaih dauh ba'gi yungh gouv jorng kuangx jienv lomh mbiaauc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc Ziouv ganh oix liuc leiz ziangx. Ih zanc, ih jaax hnoi mienh corc gorngv Yiem Ziouv nyei mbong, Ziouv ganh liuc leiz ziangx. Naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham nduov wuov Yaagorpc gorngv naaiv oc. Apc^laa^ham nduov wuov sienx yaac caux zoux nyei sic. Naaiv yie mv gorngv jangv mingh ndongc haaix. Yie gorngv duqv nduqc nyungc hnangv oc. Tin-Hungh heuc mbuo fongc horc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh heuc mbuo fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh. Tin-Hungh heuc mbuo fongc horc mbuo nyei hnyouv, fongc horc mbuo nyei gong, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc mingh fu-sux Tin-Hungh. Nyungc zeiv Tin-Hungh heuc meih mingh zunh kuv fienx. Nyungc zeiv Tin-Hungh heuc meih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong liuc leiz, goux jiu-baang, dorh jiu-baang, tengx jiu-baang, fai jiex nyei sic fai haaix nyungc gong, mbuo mv haih nqemh, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo daaih oix zuqc zoux oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv zoux, da'hnangv nduov wuov Yaagorpc gorngv nor, meih nyei sienx fim naaic kungx sienx hnangv, mv zoux. Naaic hnangv haaix nor nor, Yaagorpc gorngv aeqv, jangx mbuo mangc wuov, dorngx daic mi'aqv oc. Nyungc sienx fim naaic mv maaih qiex hnangv, mv tauv qiex nor. Hnangv mbuo maaih, hnangv yie ziangh jienv naaiv baac haih gorngv waac nyei mv baac mv maaih qiex nyei aac. Ninh daaih haih zuov hnangv qiex daic nor oc. Mv haih nduov wuov gorngv waac, nduov wuov gorngv waac nyei mv baac mv maaih qiex oc. Gorngv daaih maiv lamh longc wuov nyungc waac wuov. Naaic ninh hnangv mv maaih qiex nor. Hnangv mbuo maaih maengc, mbuo ziangh jienv nyei mv baac mbuo mv maaih qiex. Mbuo hnamv daaih mv maaih qiex naaic haih ziangh nyei fai? Mv haih ziangh oc. Mbuo nyei qiex, bun mbuo tauv qiex, mbuo cingx gorngv mienh nangh mienh. Gorngv mbuo mv tauv qiex naaic benx mienh daic mienh zeiz nyei aqv. Yaagorpc gorngv naaic, mbuo nyei sienx fim caux zoux nyei sic naaic i nyungc gapv jienv oc. Mv zeiz kungx zoux hnangv yaac mv sienx. Yie zoux naaiv mienh heuc yie zoux fai yie ganh oix zoux fai nor zoux jienv mingh hnangv, mv baac yie mv sienx gorngv naaic maaih haaix dauh daaih haih bun fuqv bun haaix nyungc yie nyungc aac, nyungc zeiv hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh haih ceix fuqv bun dongh wuov mbuo zoux nyei mv deix sic. Se gorngv yie mingh tengx mienh, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv Tin-Hungh mv bun naaiv nyungc yie, mv baac yiem wuov Tin-Hungh oix bun nyungc yie. Yiem wuov se yiem haaix? Ging-Sou gorngv, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux kuv nyei sic, zorqv meih nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv meih nyei zinh nyaanh fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix siou jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, gaeng mv haih ngaanc, waaic janx-zaax mv haih nimc, mv maaih douz ziex. Yiem naaic Ziouv Yesu ganh gorngv, mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh. Mbuo haiz mbuo mv mingh haiz, mv baac ga'naaiv naaiv yie geh haiz yietc nyungc Tin-Hungh nyei gong, yie sienx daaih mv baac yie mv zoux jiex haaix nyungc niaa. Naaiv yie za'gengh kungx sienx hnangv, mv zoux yietc nyungc. Mbuo buatc mbuo fongc horc nyei ga'naaiv. Meih fongc horc 1000, 2000, 10000, 100000, fongc horc daaih, yietc dauh gapv diqv dien daaih, yangh hnoi Ziouv nyei bou fai, nduov wuov ganh norm dorngx mienh oix sienx Tin-Hungh fai, ih hnoi mbuo jiu-baang doic dongh mbuo gapv daaih mv deix nyaanh naaiv, mbuo mingh, nduov wuov bun wuov dauh mingh zoux, nduov wuov mingh dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, fai bun wuov dauh mingh zunh doz yiem haaix norm jiu-baang oc, naaic mbuo nyei gong haah? Dongh wuov dauh mienh nyei fai? Mv zeiz oc. Yietc zungv jiu-baang cuotv hnyouv zoux nyei gong caux sienx nyei jauv gapv jienv weic bun cuotv mingh, bun cuotv mingh, bun cuotv mingh, maiv zeiz dongh wuov dauh mienh ganh mingh naaic hnangv. Mbuo buatc ninh mingh, dauh mingh naaic ninh mienh taaih ninh, mv baac mv zeiz kungx taaih ninh ganh hnangv lorqc. Mienh ceng gorngv, o, dauh naaic ninh mingh zunh kuv fienx, mingh wuov tengx haaix dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh. Mv zeiz. Naaic dongh wuov jiu-baang doic gauh longc jienv jiex. Se gorngv jiu-baang kungx sienx hnangv, mv fongc horc, mv caux jienv zoux, mv dengv gong, wuov norm jiu-baang mv maaih fongc horc nyei jauv nor, wuov dauh gong-mienh daic mi'aqv oc. Dongz duqv aqv, ninh nyei zaux naaic mbai mi'aqv oc, mv haih mingh haic. Hnangv nor, sienx caux zoux nyei sic mbuo, yie dorh deix dorh deix naaic daaih liangx liangv nyei oc, mengh mengh nyei, mbuo haih louc buatc nyei, dorh deix naaic daaih bun mbuo zoux oc, bun mbuo buatc oc. Hnangv nor, se gorngv nduov wuov mbuo mv maaih jiu-baang fongc horc fai mv maaih jiu-baang, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Yie gorngv taux naaiv, naaiv mbuo maaih deix mv maaih jiu-baang, mv maaih haaix norm dorngx, mingh nduov wuov fongc horc naaiv, dangh gorngv, o, yie liemh jiu-baang mv maaih niaa, yie haiz La'haaix nor, mbuo maaih nyei haah. Mbuo haiz gorngv wuov huaav dauh gorx ninh mingh haaix nor norm dorngx mingh fu-sux Tin-Hungh. Yie gorngv, yiem ganh norm jiu-baang hnangv lorqc. Baac gorngv, Ov, dauh gorx aac, meih haih taux duqv naaiv fai? Fai haih meih haih yie hnangv nor maaih haaix nyungc za'eix yie haih borng mbiev baav zaux, mbieqc baav zaux meih oc. Naaic yietc zungv mbuo caux jienv ninh mingh, caux jienv ninh mingh fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham, naaiv se benx da'nyeic norm Apc^laa^ham nyei, ndau wuov Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei. Mbuo mingh mangc Huaav Maengx 12 wuov zaang, naaiv Tin Deic Douh 12 zaang. Tin Deic Douh 12 zaang naaiv, Tin-Hungh heuc ninh cuotv jauv mingh. Hiuv mingh haaix? Tin-Hungh gorngv, Meih gunv mingh aqv. Mingh taux yie liuc leiz ziangx wuov norm deic-bung bun meih wuov. Yiem haaix ndau? Yiem wuov ninh mbuo gorngv ih zanc naaiv, yiem wuov I^saa^laa^en Deic-Bung naaic oc. Norm deic-bung naaic maaih deix ndau-baengh mv baac maaih zoqc nyei, la'bieiv gauh camv. Mv baac Tin-Hungh gorngv norm deic-bung naaic longx. Ninh mbuo maaih ga'lanv ndiangx, maaih a'ngunc biouv, norm deic-bung naaic dongh deix ga'naaiv naaic longx jiex. Wuov Tin-Hungh hiuv duqv dongh deix ga'naaiv naaic jaaix jiex. Tin-Hungh oix bun Apc^laa^ham mbuo bieqc mingh yiem naaic. Norm deic-bung naaic yaac wuonv oc. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo bieqc mingh yiem naaic. Tin-Hungh ginv ziangx norm ndau-deic bun ninh mbuo. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv jauv mingh aqv, baac ninh mv hiuv mingh haaix oc. Tin-Hungh heuc ninh gunv mingh, mv hiuv duqv ninh mingh taux haaix, bienh jienv yietc hnoi jiex yietc norm dorngx, yietc hnoi jiex yietc norm dorngx mingh. Wuov zanc ninh Apc^laa^ham mingh naaic mv zeiz gorngv zoqc nyei ga'naaiv, maaih bou, maaih ninh nyei nouh, maaih lorh, saeng-kuv nyungc-nyungc camv nyei oc. Ninh caux jienv Lotv i dauh bun nqoi. Lotv mingh yietc bung, ninh mingh yietc bung. Ninh naeqv hungx jienv Tin-Hungh heuc mingh wuov bung. Mv hiuv duqv mingh haaix bung, baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mingh taux wuov norm dorngx. Tin-Hungh laengz ziangx mi'aqv. Tin-Hungh heuc ninh, ninh ziouc cuotv jiez gorn zoux. Naaiv se gorngv taux sienx caux zoux nyei sic. Ninh sienx nzengc Tin-Hungh, ninh za'gengh aengx zoux ei jienv Tin-Hungh cau zaux cuotv. Nyungc zeiv Tin-Hungh heuc mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo mv cau zaux mingh. Mbuo haiz yiem gu'nyuoz hnyouv haiz maaih nqaengx jienv meih nyei hnyouv nyei haah, mv baac mbuo mv mingh. Fai mbuo haiz wuov oix zuqc gorngv nyei mv baac mv haih gorngv, yiem nzuih nyienz jienv, mbuo mv zoux oc. Se gorngv mbuo haiz maaih dauh gorx-youz doic taux mbuo nyei biauv, mbuo haiz ninh mv lorz taux Tin-Hungh, mbuo haiz aav lamh hnangv jangx aav lamh gorngv mbuox Tin-Hungh mbuox ninh, baac mv haih gorngv, mbuo za'gengh oix zuqc nqoi nzuih daaih gorngv oc, nqoi nzuih daaih gorngv mbuox Tin-Hungh. Naaic Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong mi'aqv. Heuc mbuo zoux aqv, Singx Lingh heuc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux Yesu nyei, tengx Yesu zoux zorng-zengx bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Mbuo mv zoux oc. Hnangv naaiv, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham se sienx caux zoux i nyungc doix jienv hnangv jangx mbuo gorngv deix i diuh ndietc nyei finx nor, i diuh cingx daaih zieqc duqv. Yaagorpc gorngv naaiv. Aengx mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx daaih, o, haaix dauh nduov mv dungx gorngv waac oc. Naaiv deix i nyungc jauv Tin-Hungh gorngv Apc^laa^ham dunh yunh nyei maengc, dunh yunh nyei sienx, se sienx caux zoux i nyungc dunh yunh, dunh yunh nzoih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh siangx gorngv, nduov, Apc^laa^ham caux ninh zoux loz-gaeng doic, caux ninh zoux loz-gaeng doic. Yiem wuov Zunh Doic Douh Sou 20 zaang, da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 20 zaang oc, 20 zaang da'cietv yiemc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh siangx benx nduov mbuo baamh mienh hnangv. Tin-Hungh benx doz, mv maaih orv sin, ninh zungv heuc naaiv benx yie nyei loz-gaeng doic. Ninh sienx caux zoux nyei sic Tin-Hungh buatc dunh yunh nzoih nzengc. Tin-Hungh mv maaih dorngx guaix ninh, mv maaih dorngx gorngv ninh, mv maaih dorngx nqemh ninh. Liuz aeqv, ninh ziouc wuov benx Tin-Hungh caux Tin-Hungh benx loz-gaeng doic. Tin-Hungh laengz ninh benx, caux ninh, caux Tin-Hungh benx loz-gaeng doic. Mbuo daaih mangc yiem naaiv 20 zaang da'cietv yiemc, yiem 642 pin, jang wuov Tin Deic Douh yie mv jangx gorngv pin, yie mbuo lorz mv buatc mv fai maaih deix. Dangh lorz mv buatc dangh mbuo wuov baac mbuo daaih naaic oc. Yiem naaiv 642 pin, mbuo nyei zaaix jieqv buoz wuov, ga'ndiev maengx wuov oc. Ga'ndiev maengx taux lamh taux juov wuov da'cietv yiemc, 20 zaang da'cietv yiemc, da'nyeic Zunh Doic Douh 20 zaang da'cietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih maiv zeiz yiem meih nyei baengh fim, I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx, zunc naaiv norm deic-bung nyei mienh, zunc naaiv norm deic-bung nyei mienh cuotv, aengx zorqv deic-bung jiu bun meih nyei loz-gaeng doic, Apc^laa^ham, nyei zeiv-fun fai? Tin wuov, Zunh Doic Douh duqv fiev jienv gorngv Apc^laa^ham se benx wuov Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Norm ziangh hoc wuov, naaiv deix wuov Yiutai Mienh oc, ninh mbuo duqv mborqv hingh deic-bung oc. Liuz aeqv, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh laengz waac ngaengc waac yiem Apc^laa^ham daaih mi'aqv. Mv norm deic-bung naaiv Tin-Hungh laengz daaih bun ninh mbuo mi'aqv. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mborqv, tengx ninh mbuo mborqv duqv hingh, za'gengh haih zorqv nzuonx daaih bun ninh mbuo, weic zuqc meih laengz caux meih nyei loz-gaeng doic wuov, Apc^laa^ham, meih nyei loz-gaeng doic oc. Fiev naaiv Zunh Doic Douh Sou. Naaiv dauh wuov douc waac mienh duqv fiev jienv Zunh Doic Douh Sou gorngv hnangv nor oc. Naaiv buonv Zunh Doic Douh Sou norm wuov 20 zaang da'cietv yiemc naaiv gorngv Apc^laa^ham se benx Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic oc. Liuz aengx jiex mingh wuov I^saa^yaa Sou 41 zaang, 41 zaang da'betv yiemc, yiem sou pin 1044 wuov pin, 1044 wuov pin. 41 zaang da'cietv yiemc. Naaiv benx mbuo ih muonz mbuo nyei nzutv nor, gorngv taux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Mbuo hnangv nor duqv caux Tin-Hungh benx loz-gaeng doic. Se gorngv mbuo maaih sienx aengx caux zoux nyei sic, mbuo duqv benx Tin-Hungh. Mbuo mv benx Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Mbuo mv haih zoux mv duqv benx Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic, mv baac mbuo benx Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh nor, mbuo a'hneiv jiex oc, a'hneiv jiex. Liuz yiem naaiv da'betv yiemc ninh gorngv, mv baac meih I^saa^laa^en se yie nyei bou, Yaakopv, dongh yie ginv daaih wuov dauh, yie nyei loz-gaeng doic, Apc^laa^ham, nyei zeiv-fun. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham se sienx caux zoux nyei sic dunh yunh nzoih nzengc, liuz Tin-Hungh nyiemc ninh zoux loz-gaeng doic. Hnangv naaiv mbuo sienx caux zoux nyei sic, mbuo yietc zungv gapv jienv daaih haih benx yietc diuh dienx zieqc douz. Yie gorngv taux naaiv nyungc zeiv zieqc douz naaiv hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo zoux nyei sic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx hnangv, zeiz kungx sienx hnangv, mv baac mbuo zoux nyei sic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh, hnangv diuh finx nor, diemv dang zieqc daaih, zoux nyungc nzutv zunv daaih bun mbuo dorh daaih longc oc. Yiem gu'nguaaic mbuo ndiux hlang nyei dorngx, ndiux gu'nguaaic hlang nyei dorngx, ziux njiec, haaix dauh yaac mangc duqv buatc jauv mingh. Gorngv mbuo zorqv diuh guangc mingh mv zieqc mi'aqv nor, mienh mangc mv buatc jauv mingh haaix aqv. Mienh mangc mv buatc jauv mingh haaix, meih ganh yaac mv mangc mv buatc mi'aqv. Wuov norm dang zieqc daaih ziux jienv wuov wuoqc dorngx, ninh njang ndongc haaix go, ninh njang ndongc wuov go. Meih nyei maengc hnangv diuh dang nor. Se gorngv mbuo sienx, ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx kaux Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Mbuo yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, zoux cuotv daaih ei jienv mingh hinc mbuo nyei sienx fim, bun mienh buatc. Mienh buatc mbuo za'gengh benx yietc dauh longx nyei mienh, benx yietc dauh nduov wuov zien sienx Yesu nyei mienh, benx yietc dauh benx lingh wuonh nyei mienh, Singx Lingh yiem jienv ninh nyei hnyouv nyei mienh. Hnangv nor nor, mienh daaih lorz Yesu. Yesu, Tin-Hungh buatc bun nduov wuov njang yiem mbuo nyei maengc cuotv, bun mienh buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc cuotv. Hnangv norm douz, hnangv norm dang nor, i diuh finx linh borqv jienv mingh, mingh doix jienv mingh fin-ndau nyei, mingh bun dang ziec daaih ziux jienv lungh ndiev mienh buatc Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz nyei Ging-Sou haaix norm dorngx mbuo mv bieqc hnyouv, njang hnoi aengx naaic jiex. Haaix norm dorngx yie gorngv daaih jiex ndaangc, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih muonz bun yie mbuo gapv jienv doic duqv yiem naaiv doqc naaiv Yaagorpc nyei sou, duqv gorngv taux Yaagorpc njaaux yie mbuo hnangv haaix nor. Ziouv aac, dongh wuov yie ih muonz gorngv jiex daaih haaix norm dorngx, dorh daaih bun yie mbuo longc duqv zuqc wuov deix. Tov Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo dorh daaih longc weic tengx yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, bun yie mbuo haih sienx yaac haih zoux ei jienv Ziouv nyei waac mingh, bun yie mbuo nyei sienx fim hnangv dang hnangv douz nor, haih nduov ziec jienv nyei, hnangv qiex yie mbuo nyei maaih maengc, nduov yie mbuo ziangh jienv aengx maaih qiex tauv nyei, bun yie mbuo nyei qiex mv dangx, bun yie mbuo haih zoux jienv ei jienv Ziouv nyei waac mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Haaix norm dorngx yie mbuo dorh daaih longc dorngc, tov Ziouv guangc nqoi yie nyei zuiz. Tov Ziouv yaac bun mv deix mienh muoz muangx liuz, bun ninh mbuo mv dungx dorh daaih longc dorngc. Haaix norm dorngx dongh wuov yie mbuo haaix dauh buatc dongh wuov longc daaih maiv zuqc nyei, tov Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo haih wuov laanh kuinx laanh. Naaiv ih muonz yie mbuo se laanh zorqv daaih laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, fungx bun Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Da'nyeic muonz mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Se gorngv maaih ziangh hoc mbuo haiz yie heuc nor, aengx bieqc daaih caux jienv borqv jienv mingh oc.